Lero takubwereserani mlendo amene ali wapadera ndithu malingana ndi zimene wachita mmoyo mwake. Mlendo ameneyu ndi Dr. Lisnet Mwadzaangati, ameneyu ndi mphunzitsi wa masamu ku Chansa College. Koma chimene tambweresera programu ndi chakuti wangomaliza kumene udokotala wake pa nkhani ya masamu, ndiye amapanga kafukufuku kuti zija zamati ma geometrical proofs, masamu ovuta ojambula-jambulaja, kuti ana angama wakhonze bwanji, njira zachidule zokhonzera masamu amenewa ndi zotani, komanso aziphunzitsi angapase njira zotani kuti aziphunzitsa masamuwa mosangalatsa mokopa ana a skulu, kuti ana a skulu m'Malawi muno azikhonza. Ife mpulogalamu ya Tchutchutchu popeza timafuna kupititsa patsogolo zinthu zabwino, naona kuti amenewa tiabweretse ndithu kuti Amalawi mumve kuti kodi amenewa ulendo wawo moyo mwawo ndi otani, nanga masomphenya awo ndi otani. Leronso muli ndi ine Innocent Chitosi. Ndikulandireni Dr. Mwadzaangati programu ya lero. Tinachita chidwi kwambiri, tinaona ndithu Great Hall mutavala ndithu chipewa chanu, mkanjo wanu, mukuyenda monyamwa kulandira doctorate. Ndi ife maso akulankhana ngati awa tiapokere pafupi. Mungotifotokozera mbiri yanu makamaka ku nkhani ya maphunziro, mwayenda motani? Mbiri yanga ku nkhani ya maphunziro ndi yayitaliko, pena yochititsa chidwi, penanso yomvetsa chisoni, koma ndimayiona kuti ndiyosangalatsa. Ineyo ndinabadwa ku Chilazo Hospital kumene kuli kwa Mkalo, chipatala chimene chinali kufupi ndi kwathu ndi ku Tcholo kwa Mapesera ndiye chimaliro. Ndeno primary school yanga ndinayambira munomo mu Blantyre pa Bangwe paja, ndapitapo pa Bangwe Catholic Primary School, ndapangako standard 1 mpaka standard 3. Chifukwa cha mavuto ena mbanja amakolo anga ndinayenera kupanga transfer kupita ku mudzi kukakhala ndi mayi anga, banja litatha ndi bambo anga. Ndeno ndinapitiriza kumeneko primary school yanga pa Lichenza. Mwina menepo muli standard chani mene masamuka ku Blantyre kupita ku mudzi? Mene masamuka kunoko ku Blantyre kupita ku mudzi ndinali nditangolemba inali third term ya form 3 standard 3. Muli wang'ono? Ndili wang'ono ndithu. Ndeno ndi pamene tinachoka, inali ngati tapita ku holiday. Maganizo mwanga ndinkaona ngati tupita ku holiday. Mayi anga ndamene ankaziwa zoti tikupita ku mudzi kukatani kukakhaliratu. Ndiye ine ndinkaona ngati tupita ku holiday, ndiye tinanyamuka tinapita ku mudzi. Ndiye timaona kuti holiday ikutha, ndi pamene amene kuti tikapeze malo asukulu. Pamene amandiuza kuti kutauni kuchasitiza tani sitizapitanso. Ndi pamene tinakapeza malo pa Lichenza, timati Lichenza Primary School. Of course ili ndi dzina lina, koma limene limaziwika kwambiri ndi Lichenza Primary School. Musanapite patali, mwana wang'ono wa standard 3 wazoera kukulira mtauni, wapita ku mudzi. Zinakukhuzani kapena munali wang'ono simunadziwe chilichonse? Zinandikhuza. Chifukwa choyamba chenicheni chimene zinandikhuzira kunali kusintha kwa moyo. Chifukwa chonena kuti tikukhala mtauni moyo unali wina. Timamwa tii wa mkaka wa bread, ndikamapita ku school. Ndapita ku mudzi ndiye kuti ndinayenera kukhala phala. Tidye phala mama wauja, tikazinge chimanga chathu tike mbotolo, ndizipita ku school. Imene no imakhala ya pa break. Pomwe mtauni mwa amakupasa kaya kandalama, kaya utenga ndazi ukadya ku school. Chinayamba kundikhuza kwambiri chinali chimenecho, kunali kusintha kwa moyo. Chachiwiri nchonena kuti panali mtunda wautali kwa mwananga. Nthawi imene ndili mwana ndimayenera ndiyende ulendo osachepera 6 kilometers kukafika ku school. Andi pakati pa panali msinje, nthawi ya mvula msinje umadzaza. Timayembekeza kuti anthu akuluakulu ndi azitiolotsa. Ukadzaza kwambiri timauyembekeza mpaka na pamene ukhwerere poti tikhoza oloka. Kandi madzulo? Kandi madzulo, kandi usiku. Ndimene timaoloka. Moti ndaona kwanzanga ndithu akupita ndi madzi. Ine ndikuona ndi maso maona kuti uyo basi moyo wake wathera pomwepo. Ndeno zinali zovuta. Ndikuti ukamakafika ku school makhawa atopa, komanso malandira punishment kwa aphunzitsi. Nthawi zambiri ndimachedwa chifukwa cha mtunda kutalika. Ndikuti mwina ndichedwa umene kuja nthawi ya poweruka ndimayenera ndigwire chipalo.
komabe nthawi yonseyo ndiye kuti ndinakhalabe ndikupita ku skulu mayanga amandilimbikitsa ndimapitabe ku skulu kuja kufikira pamene bambo anga anazaonano kuti anditenge ndikakhale nawo ku Lilongwe ndiye ndinachoka ku Lichenza Primary School kukakhala ku Lilongwe kumakaphunzira pa Lilongwe Girls Primary School imeneyo inali standard 7 ndeno standard 7 standard 8 ndinaphunzira pa Lilongwe Girls Primary School kunaliso kusinthaso kumeneso kunandipanga affective kwa moyo wako kumuzi ndi moyo wa mtown unali usiyana ngakhale class makhalidwe athu amakhalabe usiyana uneyo kuti mina kumudzi kuja ndi makhala school yanya matandatsikana umakhala uzichepetsa utano usafuna uyankha mayeso mafunso koma ukuku mayeneneka uzikhala active ndena ndizana ndingiraso nthawi kuti ndikhazikike pa school uko ndione kuti anzanga upanga bwanji ndeno mayeso oyamba standard 8 sindinachite bwino sindinasankhidwe ndinakabwereza ku Nkhoma Primary School imene inali ya boarding kungotiso kunachitika vuto loti nthawi imene ndimakabwereza school ija anayipanga disqualify sindinasankhidwe kupita secondary school komano pamenepo ndoti ndayamba kukula monga mwana wa mzimayi kawiri kamenepo kachiri ndembo okhala ntsikana ndoti ndikukula sindikuyenera kupitiriza kubwereza ndiye bambo anga anani oti andipezere malo ku MCDE nthawi imeneyo ndiye kuti ma MCDE ambiri makhala kuti amakhala maboarding then napita kumve MCDE sizini masuwa ndikuti CDSS ndizimene zitomati CDSS koma ine ndimazoona kuti ndizosiyana chifukwa chonena kuti apapa akamati CDSS zitanthoza kuti anthu akuphunzira ndi community day secondary school ndi secondary anthu akuphunzira kumene kuchako ma community day secondary school ambiri pano pali ndi maphunzisa amene ali qualified kuphunzisa ma secondary komano ku MCDE timawerenga tokha kwambiri nakondwera ndikubwera kuno ndaona chikwangwani cholemba MCDE china ndikumbutsa kalera ngakwambiri kuti chilipo pa jina lako maseti timaimbekeza maseti mina kumalembera ine sindinayandire seti yakuti ndiye kwambiri kumakhala kuwerenga chifukwa aphunzisa mmene muwamacha kuti machuta kuti mwina azingokusogolerani koma osati aziphunzisa kwambiri ndeno kwambiri kumakhala kuwerenga wekha ndiye ndizosiyana nako osatiso pang'ono koma kwambiri ndeno nditakhala kumene kuja zaka ziwiri form 1 ndi form 2 mwati MCDE yanji mene mvera kudowa Sima ndipwetekabe chifukwa ndikapita ku holiday ndimakumana ndi anzanga aku secondary oti ndinali nawo pa Lilongwe Girls ndinali nawo so mwina ku masukulu ena komano ndinangoganiza ndili ku holiday kumauza anthu tandibwerekeni mwina physical science amatuza zoti fetu maphunzira physical science inu ku MCDE maphunzira ndeni mati hayi kumene kunde ndeni mauza za ku MCDE kuti kulizakuti physical science ikulibe koma tukhoza kukhonza atuta iwerenga ndikapita ku holiday ndimakopa notes za physical science za anzanga nkumazikopa every holiday nkumazikopa nkapita ku school jani makaziwerenga mpaka ndinabanga motivate anzanga ena unati tiyeni tizatenge physical science pamayeso ndeno timakhala kumaiwerenga kumakambirana ndeti anzanga jasa akapita mmakwawa makatenga notes ndeti mawerenga ndekenako ndapezeka zoti pali pa ma subject amene amapangidwa ofa ku MCDE ndinalemberapo physical science ndisanayiphunzire ndi azinzanga ndinalemba tonse andi mwamwayi tinakhonza andi titakhonza tinasankhilidwa tonse amene tinatenga physical science ndi amene tinasankhilidwa ku Chipoka secondary school school inali kuyamba kumene ndi amene tinasankhilidwa kumene kuja ndeti tinapita kumene kuja nakayilimbikirabe physical science ngono ndekuti ikunditsogolera komanso ikundipasa ndithu yandipasa mwayi then nakayilimbikira kumalimbikira ndi masamu kumalimbikira maphunziro onse ndimayesesa kulimbikira chifukwa ngakhale bambo anga amandipanga encourage kuti ndizilimbikira by the way mina ndingotchulapo bambo anga anali a driver aku National Bank ndeno chimene ankandiuza kwambiri ankandiuza zoti mwana wanga uziwe kunena kuti ine ndimatenga ana amabwana ndimakasiya m'masukulu koma iweyo makwera pasi iweyo uli ku primary umayenda pansi chimandiwawo anako asazapange zimenezi zilimbikira school nde amapitiriza kumandilimbikitsa kuna kuti zilimbikira school zakhale ngati ine ndinjifukwa kuti tinaso fees koma iwe fees uli nayo nde ndimalimbikira then form 4 ndinalemba mayeso
ndinakhonza koma sindinakhonze bwino kwambiri. Panali zifukwa zambiri zimene zinapanga contribute monga ndakuwuzani school yoyamba aphunzitsi ndi kuti anali achilendo iwonso sana pasolowere pa skulupo ma resources mabuku chani zambiri ndi kuti zinali sizinabwere komanso ngati zilipo tinalibe mwayi ngati wamakayama past paper kayama chani ndeno kunali ngati kuyamba skulu ija koyamba ndeno zinapanga contribute sindinachite bwino ndinakhonza 35 points komano bambo anga anakayesera kupempha ku skulu kuti ndikabwereze anandilimbikitsa ine sindingafuna ukabwereza koma iwo ananena hayi kabwereze upite ku university. By that time bambo anga ku National Bank anatauza zoti akundikhoza kukayamba whatever level sindimadziwa zoti na level yanji koma ine I was excited koma iwo anandiza zoti hayi ndikapitilize then nakapitiliza ndinakabwereza kuchipoka konkuja then nditabwereza ndinatsitsa ma points aja kufika pa 21 points komano ndikanatha kusisa kwambiri ine ndinkazoona kuti ndikhala mmatini komano tsoka linandigwera ndikuti ndizilemba mayeso ndikuti mwezi wamawa ndilemba mayeso a form 4 bambo anga anamwalira ndeno kuti pamene paja ndoti mutu ndinabalalika sindinawerenge basi ndinalemba mayeso sindizowa zoti ndingonena kuti ndi mulungu kuti ndinakhonza kukhonza 21 points kusankhilidwa ano ndi pamene ndinasankhilidwa kupita ku Chancellor College kukapanga Bachelor of Education Science ndeno kumene kuja ndakhalako 4 years ndapanga Bachelor of Education Science ndina major home economics ndi mathematics ndeno ndaphunzitsa ma secondary awiri kwambiri ndinaphunzitsako ndinayambira ku Nansomba ngati mmaiziwa ili kumulanje timati Nansomba secondary school ndinachoka kumene kuja ndimakumeko ndimaphunzitsa mathematics ndinakakhala pang'ono kuchirazo ku secondary school I think inali term imodzi yokha ndinakaphunzitsako home economics ndi nthawi imene naphunzitsako home economics ndeno nditapeza banja amuna anga amagwira ntchito ku fisheries ku Mangochi ndi ndinasamuka nkupita ku Mangochi kumene ndinakakhala pa Mangochi secondary school pamene ndaphunzitsa kwambiri almost 5 years ndi pamene ndimaphunzitsa mathematics. Ndino kuti muzipezeka chifukwa pano ndikuona kuti muphunzitsa ku Chancellor College ngati lecture kuti muzipezeka kumene Chancellor College kuti ndizipezeka ku Chancellor College ndeti panapa matuka mapakasi kuti afuna mwina ma associate lecture kaya akhala lecture kumene whatever level imene akhali ndeno nditayiona anandipasa anzanga advert iyo then ndinapanga apply ananditana ku ma interviews ndinakapanga ma interview kumene ndingapita ku Chancellor College ukapanga ma interview ananena kuti amafuna munthu otaziphunzisa aphunzisi kuti ndinene momveka bwino aphunzisa amene azikaphunzisa home economics then ndinapanga apply ndinapita kumene kuja koma nditafika no ku Chancellor College sindinakhutitsidwe kuti ndipitirize bendi ningane kuti kusula aphunzisa amene azikaphunzisa home economics moyo wangu mafuna ndipitirize ndi kusula aphunzisa amene azikaphunzisa mathematics mokambirana ndi anthu aku Chancellor College mokambirana ndi anzanga amene amaphunzisa aphunzisa okaphunzisa mathematics pachizungu timati mathematics education courses anandilandira kuti tikhoza magwirira ntchito limodzi ndi ndinasintha ndikuyamba no kumaphunzisa aphunzisa amene amaphunzisa mathematics ndimene ndinayambira ku Chancellor College imene inali 2008 moti panopa ndoti ndikuthaza ka 10 ine muphunzisa masama masama amene akutikisa muguwa chabwino tibwerera sonkhani imene ndikufuna ningofunsa kuti umasiye bambo anu anatisiya mukalemba mayeso form 4 mumayenera kupita ku university ndi kwina kotero umasiye sunasokoneze maphunziro anu umasiye unasokoneza mene ndakuzira ni choyambirira chifukwa inali shoko kwambiri kwa ine sindimayembekezera kunena kuti bambo anga akhoza kumwalira ndiyeno atamwalira kuti ndipite ku school mpaka ndimakana zinatengera anthu ena kundilimbikisa ndimakana ndi ankolo anga ena ku Lilongwe komweko anachita kundilimbikisa pita ku school olokane bambo wako otu ndipo tatani apita iwe ungopanga zoti
zimene amafuna uzakhale zimenezo. Ndendapita ku school even kuti ndipange kachapo anzanga anandilimbikisa kwambiri koma ineyo ndithu zinandikhudza. Ndeno nchifukwa yake maiso anali pafupi ndinangozilimbikisa nkulemba maiso. Chachiwiri mene umasiona ndikhuzira ndimayang'ana tsogolo kuti amandilipirira school ndi bambo anga. Kumene kukubwera ndikofunika school fees zikhala bwanji. Ndezinapezeka zoti ndinadalira pa mkolo anga amakhala sokulilongwe. Koma mwatsoka iwo ajasa namwalira sinathe 2 months. Aliko kuma atamwalira ndinene kuti nditapita kukakhala nawo. Nthawi imene nditalimba maiso form 4 sinathe 2 months anamwalira. Ndoti maiko pano yapezeka zoti umasiyeso waonjezekera. Komano muzonsezo ndimakumbukira bezimene bambo anga amandiuza zija kumanena kuti iweyo sindifuna zoti uzakhale povutika ngati ine. Limbikira school zipitiriza school mbale wako ndi school. Monga ndakuzirani nabadwa ndekha mbanja mwa kwathu ede. Ndoti mbale wanga iwo amandiuza zoti mbale wako pano ndi school zilimbikira school. Ndeno ndinazilimbikisa ndikumalimbikira school. Komanso anthu ambiri anandilimbikisa ngati akazi awo ankolo anga anandilimbikisa kuti pitiriza school. Moti support kwambiri inachokera kwa akazi awo ankolo anga. Panopa of course mzimu wawo use mutendere kuti anamwalira. Komano ine ndinachikutisisa chimene bambo anga anandilangisa kuti ndilimbikire school. Mbale wanga ndi school. Ndipo mpaka pano ndimakhulupirira kuti anandilangiza aline ndikapita bambo wako mai yako ndi school. Ndisiku. Chimwene yako. Pano makhulupirira. Pano ndinakhulupirira. Chabwino. Koma ndifuna ndimvetse. Chifukwa anthu ambiri amati akangona mafigara masamu pa blackboard zidzolo thupi lonse. Inu pamene makukokerani kwambiri kuti muzikapanga mathematics ndichani okhalanso mwana wamkazi. Oho. Ndoti monga mene ndanena muja kunena kuti nkuona kwanga ndimaona kuti zinthu zimene zinandipangisa kuti ndikonze ndisankhidwe kuchoka ku mvera MCDE kupita ku Chipoka Secondary School ndi mathematics ndi physical science. Ndimaona kuti zinthu zimene zinandithandiza chifukwa nkufufuza kwati nkafusa kuti ife chifukwa cha mtasankhidwa ife pamene pachi ndaphunzise unkutuza kwa nkatuza zoti mwina chifukwa kuti munakhoza bwino masamu komanso mwina kuti chifukwa cha izi. Komanso ndili ku Chipoka Secondary School. Panali zinthu zina zimene zinandipangisa kuti ndiyambe kuwakonda masamu. Of course kwinako kunali ngati kukwiye kuti kunali kukwiya kuti aphunzitsa masamu mwina sitina pena pake sitina yankhulani bwino sitina khale nawo bwino chifukwa iwo amafuna zina pomwe ine ndikufuna zina. Ndanayamba kumanditulusa mkalasi mukuzowa kukhala tunsikana ndikuphunzira kupita ku secondary school ndikukaphunzira ndikubwerako sizocheza umakumana ndi mavuto umafunsiridwa ndimafuna ndifunse kuti sono Sara amafuna zina inu mafuna zina mwanimanga mmasamu. Umafunsiridwa nde ukakana amakhala mavuto ndi amakupekera chifukwa choti mwina sunalakwe koma nkuchipanga choti mwina ulo ahedi mpaka mkumvesa kunena kuti uyu basa samalo edi class mwana nasamauza kuti akamalowa wine sindizilowa sindizilowa nde inali situation yake inali imene yoyo ine ndimakhulupirira kuti sindinalakwe chifukwa chonena kuti ine ndangowauza za Mulungu kuti koma Mulungu zimenezo amakana kunena kuti ine nthawi ino pamene ndili ne pamisi nafike pa nthawi yoti ndikhoza kupanga chikwenzi nde iwo aja sizinasangalasi ndeno anapezeka zoti sindizowa zoti kaya ndinachedwa kulowa mklasi tsiku lina lake kazinakhala bwanji anangopezeka zoti angoyamba kusafuna kuti ndizikhala mklasi mwawo nkundiuza zoti ine ndikamalowa iwe uzitani uzituluka ndipo yamba ndinkaona ngati akucheza ndinkakanirira kufikira tsiku lina anapezeka zoti waja akutuluka ine chifukwa kuti ndakana kutuluka mklasi ndekuti anzanga mklasi muja anditani andiukira ife tikanike kuphunzira chifukwa cha iweyo tuluka ndeni basi ndinayamba kutuluka komano ndinachipanga choti awandzache tisamanyazi ndikukhonza kumakhala kuti chimpweteke ndichinapwetekadi ndeno ndinapanga zoti awandidzache tisamanyazi afuna andiphere tsogolo chifukwa science ndimayikonda physical science ndimayikonda andi ndimasowa zoti makosi amene ndifuna nditapanga ku college mathematics ikuyenera ikhalepo ndeno ndinaona kuti ndithu ndipange choncho ndeno ndinkalimbikira pandekha ndikumalimbikira ndikumasova ndi azinzanga
mpaka na koyambirira first attempt ndinaikonza 5 points iwa jana adabwa chifukwa anali komwepo ndikukabwereza anasiya kundikaniza kuti anayamba kunditoleza nkasi nde ndinazaikonza no 2 points nde ndinapitiriza bekuikonda mpaka physical science mnaikonza physical science ndinaikonza 4 points chobwino so pano ndiyo kuti mwapita kuchansa college akutenganino ngati mphunzitsi wa ku college nakasimu ndi first degree ndiyo kuti munayenera kuonjezera maphunziro mwina atangoti benthulirani kuti munaenda bwanji masters mumazafika ku PhD. Ndinaphunzitsa 1 year ku Chancellor College, nditaphunzitsa 1 year ndinapasidwa scholarship, ndinapita ku University of Strathclyde ku Scotland, ndinakapanga masters degree in applied educational research. Imene yoyo thesis yanga imene ndinapanga kumeneko monga ndakuuzani kuti kukhala nsikana ndi masamu chani ndi I was also interested in zimenezo ndi ndinapanga kunena kuti ndione ma factors amene zinthu zimene zimalephiresa atsikana kuti koda angayipite bwanji pasogolo ndi masamu ndeno ndi zimene ndinapanga kafukufuku ma secondary osiyana muzomba muja ndikumacheza ndatsikana komanso kumalowa m'makalasi kumaona kuti koda akuphunzira bwanji komanso zinthu zikwalephiresa ndiziti ndeno ndikafukufuku amene ndinapanga kenako ndinamalizira PhD masters yokunoko basi kenako anandipanga award ndi degree masters degree kuchoka pamenepo ndaphunzitsa zaka ziwiri because the masters anandipanga award 2012 ndinangophunzitsa zaka ziwiri 2014 ndi pameneno ndimapeza mwayi wa PhD koma school maiponda tu malimbana nayo ndipo ndinganene kuti I think moyo zaka zambiri zakhala pa school yani pa ntchito chabu 2014 mwayamba PhD ndamba PhD 2014 ndeno inali ya by research yonena kuti ndikuti munthu uziwerenga wekha ndeti mawerenga of course nthawi ina yake tinapanga kwa makosi ena ake ndi ma lecture athu chifukwa inali joint project ndi University of Stavanger aku Norway komano skulu yo kwambiri ndapangira kunoko ku Malawi pakhomo kumapanga za pakhomo kusuka mbalekaye kusesa nyumba kwasambisa ana apite ku skulu kenako yoye nkutenga mabuku akono nkumatani kumawerenga mukhoza kuona so kuti inali yovuta bamboso mmakonzera breakfast osauza kuti masuku ano palibe kusiyana pakati pa mamuno zinayenera zonse ziziyenda chifukwa ndinaona kunena kuti china chikati chisaende skulu yosingaenda koma zonse ziyende kuti ineyo ndikhale ndi mtendere kuti ndiwerenge ndiye kuti abambo ndikwenera kuti ndipange ndikwanirise roho yanga ngati mkazi ana ndikwanise roho yanga ngati mzimayi wa mayi wawo ndezo sezo ndikapanga kunali kungogawa nthawi kunena kuti ndoti ndizizuka mwansanga ndikamakwana nthawi yakuti ndikhale kuti mwina wantchito pena amachoka kupezeka zoti ulibe wantchito pakhomo upanga zonse kenako notengano uyamba nokuwerenga pena ndimakawerengera ku office pena ndimawerengera pakhomo nanga simalo amodzi kuwerenga amatopesi ndiye umangosankha lero ndipite ku office lero ndipite ndikhale pakhomo komano zonse zimaenda of course anthu waso ndiye kuti nanga sindinakhala nawo pansi nkuwauza apa banja panga munthu ine ndikuyamba school kumbali yawo nawo anandimvesa kusonyeza kuti ndiye kuti ndawonjezera roho ina pa marozi amene analipo kale ndiye anandimvesa tinagwirana manja timathandizana inde za pakhomozo komano suti ndinachita kusiyiratu ndinayenera kumapangana kuti moyo uziyenda nanga sindinali ndi ana kupita ku school ineyo apapa ndikuti ngane kuti kaya ndimakhonza sogolo ngati mina ndingati ndimakhonza mbuye koma ana wapitirize kukhonza sogolo lawo ndiye ndinayenera ndizathandizirabe akabwera ku school tione kuti achita chani apanga chani akhonza ziti alakwa ziti nkumathandizira zimene zichi chabo ndiye PhD munapanga 4 years 4 years mumakhazikika pati pa nkhani ya PhD yanu ndimakhazikika poona nzeru zimene aphunzitsi azigwirisa ntchito mkalasi kuti athandize ana akhonze azitha kupanga timati geometric proofs azitha kunenawo kuti ichichi chiriko tu ichi kaya angoyi ndi angoyi ndizofanana pa zifukwa izi kwa geometry sije zimati x is equal to y therefore chakuchakuti ndeti mafuna timaona kuti kodi nzeru imene mphunzitsi akuifuna pamene papa ndiyo tani ndiye kumakhala timati kuzukute kuizukuta proof
kuti pamene papa proof imafuna chani mwana kapena mphunzitsi aziwezita kamaphunzitsa proof nzeru zimene akuyenera akhale nazo komanso nzeru zoti proof yo ayipange develop kuti ndi iyi komanso ndi nzeru zonena kuti proof yo ayiphunzitse ndi zosiyana chifukwa inayo muchizungu pepani ndikuti ndinati inayo ndi content knowledge content ya proof muli chani mu geometric proof nangano kuti mphunzitsi aphunzitse zimenezi zinawo tikutubwera no ku methodology timimene timaiti pedagogical content knowledge ya mphunzitsi kuti iwe kuti ukamphunzitse mwana uja amve ndi athe kupayekha ukamufunsa kuti panga proof kuti this is equal to this angle is equal to angle yolo side is equal to side athe kupanga yekha afuna chani mphunzitsi afuna nzeru ziti mphunzitsi ndeni mafufuza zimenezo ndeni nabwera ndika framework kanga nkumaona kuti content knowledge ya mu proof ndi iyi pedagogical content knowledge kapena zimeneno mphunzitsi no ndizinati ukaswiri umene mphunzitsi akhale nawo ndi uko ndithu mene mapanga graduate munja ndinakuonana monga ine mtolankhani ndinali kumene kuja kupanganikapo komano ndeni maona akakunenererani masuntha mastepe awiri kuima munanyada ndithu akakunenererani mastepe awiri kuima kusonyeza kuti maproof amene munapeza inuwo mafiyo amene munabwera nawo azungu aku Norway anavomereza akadaula ku Malawi anavomereza ndikuveka nichipewa nikani ndipo azungu aku Norway so ndoti zimene zozo akuphunzisaso aphunzisa kumeneko msungwana wakuchola amene wakucholo kwa makwesera chabwino ndithu research imene mumapanga munapeza kuti ndi zinthu ziti zimene mumapangisa kuti atsikana asamalimbikire masamu ola asamakonde masamu zilipo zambiri komano kwambiri zinthu zija ndinazigawa madera awiri ndinazigawa madera awiri unena kuti pali zinthu zimene zili za mu school factors nani acho ndi zinthu za mmidzi societal factors za mu society school factors ndinaona kuti ndi mmene aphunzitsi amapangira treat ana mkalasi ndeti maona kuti ngati funso lili lophweka limapita kwa msikana la mathematics koma likakhala lovuta aphunzitsi mkuganiza kwawo mwana ngati msikana satani sakwanitsa mamfusa nyamata koma machita bwino nangasi akafusa lovuta akalephera kawiri katatu sazabweraso iyayi komano akapanga choncho ndipo msikana uja singoganiza za mafunso ophweka ndikuti olo akamawerenga azingowerenga zophweka zovutazo azizisiya kuti zinzanyamata ife zathu nzotani ndizophwekazi ndingangonenapo chimodzi cha mukalasi chimenecho tikapita kumudzi asikana chama ndiuza kunena kuti ine pama ndikalipira mai anga olo bambo anga andipeze ndikusova masamu amati ndikutaya nthawi sindingakhonzi zinezo chifukwa ngakhale iwo sanakhonza ndi amene kuti ayiwo taziwerenga zinthu zoti ukakhonza ukutaya nthawi taziwerenga zinthu zoti ukakhonza kusenza kuti society so yapanga lebo mathematics kuti ndiyanyamata ukakhonza ndatsikana yetu ndeno amanena kuti tikakhonza olo mklasi muja tikakhonza even in class ino anyamata mwina amatikasoma tineno matona kuti iwo makhanga ti nyamata bwanji chifukwa chonena kuti mwina ukulimbikira kuti ukhonze masamu ukulimbikira kuti upange zinthu zake mwina so consumano amene mamuna amene mamuna amene oloso kukalipira kumakhala kosiyana kunkalipira mtsikana oti walakwa masamu ndi kunkalipira nyamata oti walakwa masamu both ku school ngakhale ku nyumba kumakhala kosiyana mtsikana amamumvesa olo mai ake ndi bambo ake amamumvesa akalakwa masamu kuti izi zinzovuta usadandaule izizi koma akalakwa ma subject nkumukalipira akuti koma nyamata akalakwa masamu ndi amamukalipira so pande muzagwira ntchito zake ziti ndezimezi jazimakhala zikumumpa mtsikana kuti ife masamu ayi aisi athu ndi anyamata ifamina tizingopanga zophika makeke uka zidoiro zilipo masuwano chabwino tipumire kuti zimene mwakambazi zikhazikike kwa amene akuonera ngati mwakutipeza kumene iyi ndi programu ya Tchutchutchu ndipo programu ya lero ndikucheza ndi Dr. Lisnet Mwadzaangati amenewa ndi kadaulo wa phunziro lija la masamu amakhala pansi kupanga kuwerengesera ndikupeza kuti ana azikhonza bwino masamu mosavuta asatira njirayi nanga aziphunzitsi kuti aziphunzitsa ndimwachikoka kuti ana aziyakonda masamu apange izi takhala omwe
Tikulandireni ku chigawo chachiwiri komanso chotsiriza cha programu ya lero ya Tchutchutchu. Programu ya lero ndikucheza ndi kadaulo wa phunziro lija la masamu amene amatha kukhala pansi ndikuunika masamu ndikuapezera njira zophwekerapo zokuti anthu aziakonda komanso kuamva. Amenewa ndi Dr. Lisnet Mwadzaangati amene waphunzitsa ku Chansa College nkhani imeneyi ya masamu. Munapanga kafukufuku kwanu kuti zifukwa zimene zikulepheresa asikana ndi ziti makapanga nkhani ya masamu ndi njira ziti zimene aphunzitsi angasatire kuti masamu akhale okoma. Mwina nkukhala ni mawu kwa asungwana amene akuonera, mwinanso makolo amene akuonera amene amalangiza asungwanawo pa nkhani ya masamu. Mawu anu akhale otani? Nzikomo kwambiri. Makamaka ndiyambire kwa aphunzitsi. Monga ineyo munthu oti ndimagwira ntchito kwambiri ndi aphunzitseri, ndiyambire kwa aphunzitsi. Unena kuti mkalasi muja ineyo ndimaona kuti ana skulu chimene mphunzitsi wanena ndi chimene makolo anena amagwira kwambiri chimene mphunzitsi wanena. Ngati mphunzitsi atauze atsikana onena kuti masamu akhoza kukhonza bola alimbikire, atsikana achakhulupirira. Zisiyana ulo makolo atauza akhulupirira inde, koma ngati kukuskula aphunzitsi akwaza zoti inu simungakhonze inu atenga kwambiri za aphunzitsi. Ndiye ifeyo monga aphunzitsi ndimaona kuti tili ndi udindo waukulu kuwathandizira atsikana athu, kunena kuti tiziaona atsikana athu kunena kuti akhoza kukhonza phunziro lina lililonse, kuphatikiza masamu, kuphatikiza sayansi. Sikuti zimatengera kuti zimene ziyasizitengera kuti sex, kuti uyu ndi wamkazi kapena ndi wamuna, kuti anyamata ali ndi nzeru zapaderadera zoti zokhonzera ma science subjects kapena masamu. Mwina kapena mawaya mu ubongo ndosiyana. Ayi ndithu ngakhale kafukufuku ina aliyense akukana pakuti mapepala ambirimbiri amene analembedwa akukana kunena kuti anyamata ndi amene ali kapena timwayi kwambiri, anzeru kwambiri pa nkhani ya masamu. Makafukufuku ina aliyense amasonyeza kunena kuti atsikanawa akungofunika kulimbikitsidwa kunena kuti masamu ndithu akhoza kukhonza. Mukaona population ngakhale malayi muno timanena kuti azimayi ndi ambiri kuposa azibambo. Ndiyeno panopa tikuti kunena kuti so tikukhala mu nthawi ya technology. Technology timafuna masamu. Technology ndi science bayo. Nde sungachose masamu ku technology. Nanga solo program inde ndiwerengera ma minutes ndikufuze masamu. Nde kuti azimayi ngati tufuna dziko lathu litukukira malamu. Tiyatukule azimayiwa monena kuti azipanga masamu, azipanga science. Azakhale ma engineer nawo, azakhale ma doctor nawo. Azagwire ntchito zotukula dziko la Malawi. Koma zonsezo ziyambira mkalasi ndi aphunzitsi. Aphunzitsi akumona bwanji mwana wamkazi, akumona kuti akhoza kukhonza masamu kapena ayi. Koma ano attitude imeneyo ikangochoka kumamuona mwana wamkazi kuti uyuyu akalimbikira nchimodzimodzi mwana wa mamuna akhonza, ndiyo tizitheka. Chimodzimodzi makolo ku nyumbako tisakhazika atsikana athu pansi kunena kuti sangathe kupanga bwino masamu. Atsikanawo kuthekera ali nako. Ineyo zinatheka bwanji, ineyo ndi mtsikana. Ndinali mtsikana pano ndine mzimayi chabwino. Koma ndiyoti ndinali mzimayi. Zimene atsikana akumana nazo pano kwa ineso ndi matani ndimakumana nazo. Nthawi yanu yonso zinali zovuta kuposa panopa. Na technology kunalibe Google. Panopa moyo ndi ophweka atu. Zimene ndimene aziyefeta kuphunzira maseti. Koma panopa akhoza kungopanga Google kungoona kuti kodi ujeni iyi ndingayisolve bwanji. Pali YouTube pamakhala maujeni ambirimbiri, malesoni ambirimbiri oti akangoonera basi adziwa zoti ichi chitipanga mwakuti. Ndiye tikapasa mwayi ana athu akazi kunena kuti apange zimenezi ndiye kuti ziwathandiza. Chifukwa kuti azakhala ma scientists ndiye kuti azapeza mwina azapanga makafukufuku awo, azapanga zinthu zambiri zimene zizathandizire waja ndithu kukhala ndi moyo otukuka mutsogolo muno. Komanso society yathu ndiye kuti tisinthe, tisamangoona ngati anyamatoka ndi amene angachite bwino, ndi amene angagwire ntchito zabwino, ndi amene angakhale pabwino. Komano taonenso azimayi kuti so iwo ali ndi udindo oti akuyenera tukule mabanja awo. Chifukwa ine ndikhoza kuwuzani kuti even m'Bible amakamba za mzimayi wangwiro kuti amadzuka kusanache nkumaganiza zoti kodi banja langa lidya chani. Anakambapo zoti ndizibambo amapanga zimezi ndi mzimayi. Ndiko ine madabo kuti azimayi amatiya muzikapeza zakudya. Koma Bible sikutero. Kusani zoti mzimayi ali ndi udindo waukulu ndiko atukule banja lake. Koma atukula bwanji ngati siti kumuthandiza kuti akhale ndi nzeru zozatukwira banja. Ndithuli. Chabwino.
nkhani yanu mbiri ya moyo wanu ndikamayiona ikundisonyeza kuti palibe chosatheka ngati munthu uli ndi chidwi chifukwa inu munachokera kubanja broken family anasiyana bambo ndi mayi zilatero munakakhala kumudzi 4 years muli kumudzi kale lija kumudzi ndi kuphunzira pasi pa mtengo kunyamula khasu makapanga ganyu class yonse kutuluka kapanga ganyu munda mwa munthu mudatero munabwerera tawo ndizosokonekera zambirimbiri kumapeto kwake bambo kutisiya kenako mayi kutisiya zinapangana affect koma pano tikuyankhula pano ndinu dokotala ndithu wa masamu palibe chosatheka ndi munthu mwina nkukhala ndi mawu okuti mwauze amene akuonera motivation kwa atsikana komanso kwa amalawi ya mawu alipo ndimafuna ndingonena kuti zinthu zisiuti zimangobwera zokha ndekuti umayenerekaso iweyo wani uyikepo mtima ufuna udzakhale ndani mtsogolo ndifuna ndizakhale kaya ndizakhale mphunzitsi kaya ndifuna ndizakhale dokotala kaya ndizakhale engineer uziwe zoti ndiye ukuyenera utani responsibility yako uno kuti kodi ndizakwanise zimezi ndizapange chani ndeno ukadziwa chimene chocho timanena kuti ukhale ndi go ahead in life kuti ndifuna ndizakhale wakuti mzimayi wakuti ufuna uzangokhala mzimayi wokhala pakhomo ayi ndifuna ndizapita kuntchito kapena ndizapanga business ndiye nditani ndeti ndizilimbikira ku school ndiye kulimbikira school ndiye chinthu choyambirira chinthu chachiwiri nchonena kuti pamakhala tundanena kuti zosokoneza zosiyana-siyana zinazi kuzisiya kale chifukwa mtsogoloso zimakhalapo zilipo mabanja mtsogolo amakhala alipo chifukwa tinakhala tayambira kale mabanja awo ndiye kuti zijandimani ati anzathu mwina ali ndi zizukulu chani komano mudati muone moyo wawo ndiomvesa chisoni komano zinatheka ndithu kuti tinamaliza skulu banjaso ndinalipeza ndiye palibe eji imene unganena ati chifukwa kuti ndikuchedwa nthawi iyi ndiye kuti ndipangeke ndipeza iya munalipo mpaka kalekale awo ndithu adzapeza koma panopa kulimbikira skulu chinthu china munthu uzikhala ndinene kuti mentality uzikhala ndi munthu amene role model wako uzina koma ineyo ndakhala ngati anja zingandikhalire bwino ineyo ndi mentor wanga ndi achula am glad kuti pano paso apasidwa full professorship Dr. Kazima pano panota Professor Kazima Kishika ndi amayi and amene wanda amene amadana ndizo kuti iwe iyi ntchito iyi ndiyotheka ukwanitsatu tati basi ufuna upange masamu ufuna uzipanga usisulapo zisamasamu ndikuti ndizotheka ukwanitsa anayamba kumandipanga mentor ndinamba kukala wakaito mklasi suti ndinangofikira yamba kuphunzira koma ndinadzichepesa ndinakakhala mklasi mwawo nkumaphunzira nkumakhala ngati mwana wa school ino pamene mwaliso mphunzitsi amanifusa mafuseni nkumayankha pena somera malephera malepherako basi ndeto azindilimbikisa azitheka kenako basi ineso nkunane nkukaphunzisa yo nkumaonerera nkumandiuza zoti pakuti upange pawo zakuti ndiye chinaso ndionena kuti tidzizichepesa ukaona kuti nzako ali pamwamba suti upange na insanje koma ganizo ngopeza njira kuti kodi amene yuyu ndimfikire motani kuti andithandize chifukwa ukafikira mwabwino mwamusonyezera kumpanga kumuyamikira kuti ineyo komatu ndimakusirirani inutu zimene mmapanga zimandisangalatsa kodi ineyo ndingapange bwanji kuti ndisafike pamene pachi pamene mnafika iyo jama mva kukoma 1 2 amaona kuti ineso nane ndimtukulu of course alipo anthu osiyana-siyana ena safuna kuti atukule anzawo koma aliponso anthu abwinonso amafuna kutukula anzawo ineso ndili mgululo mwe chifukwa ineyo ndaphunzira kukhala under mentorship ya wina ndiye kuti ineso ndikuyenera nditukule inu chifukwa popanda wawo amene anditukula ineso sinkanatukuka moti amene akuonera atakupemphani kuti abwera muzayankhule asikana athu ku skulu kuno mupita ndipo ndili ololera transport yanga aso ndigulisa ntchito iye kupingo kwathu kuno asikana muzayankhule mupita ndilipo ndili ololera komano zinakambo zinale sukulu yanu itu mabuko mwakankha kwambiri ndi banja lomonga sizinasokonekera pang'ono chifukwa kupeza mungowerenga kupita ku Norway kupita ku UK bambo kunangokhala ana kunangokhala sizopyo ayi zitengera kuti mwayamba bwanji mwagwirizana bwanji koma chifukwa kuti ukangona kuti inetu basi mawa ndikuyamba sukulu ndoti zivutana komano kukhala pansi nkunena kuti ine kuntchito kwapezeka mwayi wakuti ndeno ndimafuna ndimaganiza zoti ndipange kodi ndiye tipange bwanji nkumathandizana nzeru amene pamukhoza kupanga ine amuna angaso nawo ndioti akupanga be skulu ndiye timangopasana matheni pena timapezeka zoti nyumba mutili mwana wa skulu ukhauka timapezeka
Ndetu mango basana pena tima basana mateni ine ndikamaliza nkoza inu sonanu tatini pitani kaphuzireni komano nkhane ndikumvese sana anaso ndoti tinauza tifeyo tu tikwenera tipitirize sukulu nde inuso andi anaja zinakoka zinabasa motivation mai anga kupanga school ali chonje ala akulu chonje ndeti ineso ndikhoza utani ineso ndizili ni mauza inu mubangire kudagala ndema mauza tumubangire inu olo masters musabangire kaya musana kwati musabangire tu masters olo PhD yo muzabange nditumwa nsanga usatusa muzabange pali so mavuto yena ndiye ndeti mauza koma zonse zimatheka komanso ndinene kuti suti tunde kuti ndimangokhala kuti nthawi zonse ndili pa mabuku muna kuganiza za mafiore ndimakhala so ndinthawi kuyamba kususaso zimene analemba anzanu kale kuti panga kritiki zimaziya zili nthawi yake komanso nthawi yabanja ndimakhala nayo kunena kuti ananga asachite kundisowa makamaka pamene ndili m'Malawi muno asachite kundisowa kwambiri nde ndinazipasa weekend Saturday ndi Sunday ndimakhala pakhomo ndikati sindikupanga za church ndeti ndili pakhomo ndi ana ndikapita church tibwere kuti khale tonse pamodzi ngati banja ndeti kuyambira lolemba mpaka lachisanu ndimapanga za skulu koma ikangokwana weekend nde ndinazipasa mpata unena kuti ndikwenera munthu une ndili pabanja ndeti ndikhale ndi banja pakhomo ndikhale ndi abambo ndikhale so ndi ana kaya titengana tipita kokaenda kaya tingokhala pakhomo aliyense mwina lero tipangako zokudya zimene amafuna wina weekend ina tizapanga zimene amafuna wina kuti ana asamachite kuona kuti chifukwa ana ajatu ndi mwayi wawo ndi mwayi wathu kuti tikhale nawo nanga sayati siyaso posachedwa nawo azipita secondary kenako ku university ndeti dzadandaula so pasogota ana ajankana cheza nawo ndeti macheza nawo timayesesa kupeza nthawi imeneyo ndithu ndi pano kuti ndino adokota mafuna ndifunse kuti pali masomphenya ena maganizo ananso gondorani kwasimamaliza basi nanga mupitizaso ku professor kapena pachanda kuzana kuti amene tanga nda professor ndingokhala pompa ndeti iwo ajaoneka kuti akupanga menta munthu usanga ndifuna zafike pamenepo pa professor apo ngati amapitiriraso pamenepo zapitiriraso pamenepo wamasamu omwewo tawu yamba kale ndeuti tizitu kuti kugwira ntchito umuntu panga kafukufuku ngati kuli kofunika kuti pena pake tikaphunzirebe ndeti tikupita komano kuti kukhala mklasi nthawi yaitali mwina ndikhoza kunena kuti kwa panopa mwina tikhoza kunena kuti wathera panopa komano kuphunzira sikunathe chifukwa nthawi imene ndionena kuti nokumakhala maconference ambirimbiri ndemumakumana ngati ma academic scholars nokhanokha nkumagawana kodi inu ku university kwanu mupanga chani zowathandiza ana school kuti ana kuti azikhonza masamu nanga inu mukupanga chani inu mukupanga chani ndeti makasinthana nzeru kuuzana nzeru zosiyana-siyana umwe uja umakhala ukuphunzira komanso ukafukufuku uyapitirira kuti tipitirizebe kupeza zinthu zothandizira kuti m'Malawi muno mathematics at least mwina tipite patsogolo chifukwa ndizomvesa chisono nena kuti mwina sitikuchita bwino kuyambira ndithu pa primary level sitichita bwino ku Southern Africa ngati Malawi ngati dziko timakhala pansi kwambiri akamati panga rate pa mathematics pali maisena akamalimbedwa mu primary school mathematics timakhala pansi kwambiri timakhala titumina second from last if not third from last chimene chili chomvesa chisoni kwambiri and zimene zichitika ife tili ko ndezi sapitirira chebwino ndithu pamenepa ndiye pamsiriziro pa programu ya lero ya Tchutchutchu. Programu iyi ndakubwereserani mulendo ochititsa chidwi amene ali katswiri wa masamu mpakana ndithu atenga udotolo masamu omwewa amene amatulusa inafe zidzolowa iwo ndimene kuli kudya kwawo amenewa ndi Dr. Lisnet Mwadzaangati ndipo seakulutu angokwanisa no 42 years old ndino ndikumanena kuti kodi enafe zimatikanika pati makamaka ino asikana zimakukanikani pati kodi nsikana zanu naye anadusamo momwemo ndathokoza kuti muonera programu imeneyi ndipempheso kuti muonera programu ena amene akusatirawo ndipo leronso muna ndine Innocent Chitosi tathokoza kuti munabwera Dr. Ziko